Situla song, tulo. Umthwalo wesono uyaginyilika, umthwalo wesono uyaginyilika, umthwalo wesono uyaginyilika, Mamela ke ntoni ifike engqondweni yakho ke ngoku sicula nje kanento asoze sicule nje into libilolwa apha kuwe intoni le ibilolwa apha kuwe kule ngonyana intoni ibilolwa apha kuwe sesifeza skill besilolo yabona ngofuna ndininike intluva apha embuzweni wam sesifeza skill besilolo apha yes, lesitshilo kaloku sathi be a good. Yes. Ngoku unikwa igama elitsha ngoku wanikwa elinye igama ongelilo andili ekufuneka ulitheni ulimamela wagqiba thini waligcina. Alright. Sibulele ke binantsika leyo ke activity nje yoba ingqondo ezi zimke ke ngoku phaa kwezanto besibhizi zizo zibephi zibelapha andithi. Alright. Besingekho ke kwiveki epheleyo and homework yam ke ngoku khange yenziwe eziveki zombini khange yenziwe bendizama uzivisa mnandi ke ngale ngoma aba ngeba ndithe yabona babuso kuthe buqumbileyo phaa efowunini so ngeba ndizivisa kamnandi ndirayithi ngoku. Alright. Mamelani asuqala ku-white sawuqala kulaa group khange nindifowunele khange nindithumelele i-VN akho nomnye bendithumelele kutheni ndiza kwaziwa ngusinothando ndingayezinye ebekuxelele masimkhwabe and inoba nguye kuba ndibona ngantoni ndibona into yobana ndithanda uthetha nge-homework kwajongwa phantsi la yandixelela nje straight loo nto leyo uba ayenziwanga. Ndizawuqala kuni ndicela siphakameni ndicela i-homework yam 15 minutes yam ndizawuphela msinya ndicela i-homework yam and ndizawujonga imilomo and akho nto phambi komntu udade undalo betshilo mos wathi umdala undalo uba bajongile mama ngokuba kuthumeleleyo yabona ngoku laa mpendulo yakho ndalo laa mpendulo yakho uzayifumana ke namhlanje
Akho phone phambi komntu, akho bhayibhile phambi komntu. Alright. Masiqalise. Exodus 20:1. Uthixo wathetha konke namazwi wathi, "Yehova uThixo wakho akukhuphe ezweni laseGibhithe endlini yokukhoboka. Uzongathathi uthoba ngaphandle kwakho. Uzongazenzeli umfanekiso oqinqiweyo ukuba ngoyiphi na into emisele izizwe ezizwe emakhosini phantsi namanzi athathwe ngumhlaba. Ndiwenza ungagqubuki ungazikhoni izikhumba bakaYehova uThixo wakho, noThixo nekhwele. Ndikuvela ukugwenxa koyise konyana kwezisithathu nesisine isizukulwana sabandithileyo. Ndikwenzela inceba amawaka abandithandayo abayigcinayo imithetho yam. Ukuze ungaqubuki ukuthi kwezo zinto ungazikhonzi, kuba bakaYehova uThixo wakho. Usungafanele uyibize igama bakaYehova uThixo wakho. kuba disciples Kufanele lize igama lawo. khumbula Khumbula umhla weSabatha ukuba ungcwalise. Sebenza imihla emithandathu wenze wonke umsebenzi wakho. Ke wona umhla wesixhenxe uyiSabatha kaYehova uThixo wakho. Ukuze ungenzi namnye umsebenzi ngawo, wena nonyana wakho nentombi yakho nesixaka sakho nesixakazi sakho nanye yonke ezisemasangweni akho. Beka unyoko ukuze kulunge imihla yakho entukaleni. akunika uYehova Kuba imihla emithandathu uYehova wenza izinto zomhlaba ibandla nakho yonke into. Beka uyihlo nonyoko ukuze kulunge imihla yakho emhlabeni. Uzongabulala zonke imfuzo uzongakuneni wakho. Uzongamleleli umfazi womelana wakho. Wena nonyana wakho nentombi yakho nesixaka sakho omoyafaka Nekabile ne? Okanye niphazanyiswa ndini? Hayi ndiyazenzela le. Tawuva ngani nekabile? Nekabile. Nonke nisho. Kutheni ngani neqiniseka ngani? Kutheni ngani neqiniseka? Qiniseka. Nina bebesenza musine? Qiniseka. Nekabile ne? Nitsho na? Oh, okay. Nezibabani ke? Kanizireyitheni ngokwenu? Ndinee-columns zintathu ndino-A, no-B, no-C, nezipha bani? Nezipha bani? Nezipha u-B? Uthetha uthini u-B? Yani nezipha u-B nje uthetha uthini u-B? Ikhona indawo esizingqabileyo endikhange siyenze i-homework. Alright, khona esinye isandla phandle ndingathi noma nguphi ngolwazi lwam kuba sipraktizanga enough for uba sibe 100% sure uba khona esikudayo samazithona So uthethela u-B nawo. Okay, ikhona umuntu endimshiyayo? Kem? asifakanga WhatsApp. Oh, hey, singaphi ngoku? Zintathu ngoku yesithathu lene? Alright. Khona into esishiyayo? Nzalwana os? Okay. Athenanga? Niyashiyana? Oh, okay. Buza uthini, brother os? Benzothi mama siyashiyana then siphinde ngolapha kuthi bekho bangqabayo then abanye baphinde babizela legqinjiweyo abo bagqibileyo baqhubeke babheke phambili. Ewe, ndikubonile usithi, ndikubonile unikini intloko. Ndaqonda ikhona into. Sinothanda? Uthi isizathu yingayo into mhlawumbi le ibayo banikethe uphi? Sikhona indawo ezishiyileyo sabenza buyela nabanye bona besebaphambili. Okay. Enzalwana? Mna kuze ndithi sikhetha ubi because ewe imithetho sibeke ngendlela ngokungakwazi ukuyithetha. Kodwa into esizibhudayo zeza ziyayo ngoba siye
phithana apha ekuthetheni. Umzekelo umuntu afika athethe fast ngokomnye asheke ingqondo yakhe andiyazi ngoku mandithethe ngam. Sike ndisheke mna ndingazazi noba mandithetheni ngoba abanye baphambili mna ngasemva. Qonde mandingqi kwenzela ndithetha Alright. So njengoba nithethe nonke nje, wonke umuntu unalento unesisathu sakhe ne? Ngokuhlobo abone ngalo ne? So nebombi lula into yobana umuntu makolungise. Because xa nidibanisa ezo zizathu zenu nonke kufuneka niyolungisa uba wathi nomnye nithembisa ntoni? Khawulezani nithembisani nithembisa ntoni? Ngendlela kuba iphuma bangaphi kanene uThixo? uThixo simkhonzayo ndidi. So xa iphuma kuye yedwa bekumele ze siyazi ngendlela efanayo ngohlobo olu zingabikho ezinto nezikhazayo. Alright, siyahamba siyolungisa ke siyokwenza corrections, okay, for isabatha elandelayo ukuba siyesalapha. Alright, okay, khani zikhwabele ke shem niphume ningena nithathe ubhi noko nithatha ngosi, yebo. So masibuyele kulaa B le half, khani iqobele le half kodwa ke ndifuna u-A, ndifuna u-A andimfuna u-B andimfuna u-C, because kaloku nanibanganga nisenza le mithetho, nanibanganga nisenza imithetho elishumi and naniyiqala ekuqaleni niyoyiphuma oolina. Ithini le nto abendleleni? Kusike kuthini? Buyelani ke kulaa ntwana niyiyo. Alright? Hlalani phantsi. Sizawuza kubhulu ke ngoku. Look at 2. Look at 2 verse 8. Luka 2 verse 8. Abelusi baseBhetelehem kwaye kukho abelusi kwakwelo lizwe behlala ezimbo belinda ebusuku imihlambi yabo. Kwafika isithunywa senkosi sime phambi kwabo, bosuka boyika ngoyika obukhulu. Sathi isithunywa eso kubo, musani ukoyika ngokuba niyabona ndinakushumayela iindaba ezilungileyo zofika kubo bonke abantu. Sawuva ngawe xa ugqibile ke ne? Namhlanje Gosi. Masimqhabele. Simqhabela engekazi umnye yena ne? Khazikhethele ke uzinika bani? Uyambona u-A, uyambona u-B, uyambona u-C, uzinika bani? Ndiyicingile uba izawuya phaa. Uzinika bani? Ngoba phakama usixelele ngoba uzimele manje. Akanayo nomntu omane azawulinda uba nantsi la sentence iqala ayibambe. Ekuqaleni bendiyenze kakuhle qha ezinye iindawo ndazilibala. Okay, ekuqaleni jonga akazisikeli hlobo uzisikele entweni. Hayi akaziqhathi uzivile okokubana uyiqale right, then wahamba ke ngoku uzivile ngoku ebeyiqala. Ngoku uyahamba ke ngoku uyokwenza ntoni ngoku? Ukwenzela uba nezi azishiyekileyo zifane naphaa ekuqaleni uzawuyenza ntoni ngoku? Ulungisa ne? Uyathembisa ne? Alright. Masiqhubeleni la hafu. Ekuqhubeleni la hafu. Bazisikele bafumane ihafu. Bafumana ihafu, bafumene ihafu nabo bafumana ihafu nabo.
kodwa ke as long ihalf ikhona kuthiwa half a loaf is better than no bread. no bread basebenzile alright hayi ke sigqibela ngabo ke ngoku hayi ke yabona uba beqale bona bebezawuvele batyhafa baya masiyeni white masiphakameni white Markoten Bavumeleni abantwana bezenkulu ningabaleki ukuba hayi nimvile ngompilo ugqibeleyo hayi kanipinde bavumeleni abantwana bezenkulu ningabaleki ukuba kunanathixo bazikhethele aba abasoze tu ndichithe ixesha labo banikwa ndim cela baqhotyelwe yindlu yonke banikwa ndim khona idiyoba ndibalibase tu hayi khanizitulele nizohlala phantsi ke ngoku khanizitulele nifuneke inkomo Yashua is number one. Oh, is number one. Oh, is number one. Yashua is number one. Yashua is number. Oh, is number. Oh, is number. Yashua is number one. Yashua is number one. Oh, is number one. Oh, is number one. Yashua is number one. Yashua is Number. Oh, is Number. Oh, is Is number one. Is number. Oh, Is number. Oh, Is number. Yashua Is number one. Kanithaleni phansi enkosi siyabulela beka umzalwane okanye udade azosivalela isikolo ndizawunikezela inkonzo kutata beka umzalwane okanye udade nkosi Ndibulisa ootata bakhulu nomama bakhulu ndibulisa ulutsha nabantwana nawo wonke umntu olapha egamke Yesu Kristu Sabuya ke kuba usigcinile wasigcinile abazali bethu. Cala ke Thixo usivalelele ngondlo yabantwana. Cala ke Thixo usincede siphile senze izinto ezilungileyo egamke Yesu Kristu. Bulele dade omncinci ufika i-homework isamile grade 9 nala eza instructions zithi ngolwesithathu mandifumane ezaa weekend zivile ke niziletha ngokwenu okubana kutheni ningayenzanga loo nto but ke ngoku kufuneka nilungisile mos ne ngolwesithathu ndizifumane ezaa weekend ivaliwe mos izikolo ngazifana mhlawumbi zezo grade negrade ezithile ezizawuqhubekeka but loo nto ayithi ke nabo mabangayifaki homework thumelani i-homework ndiyilindile alright nkosi